И вот политическая, дипломатическая составляющая нашей победы обеспечивали другие люди. А военную часть обеспечивал, один из тех, кто обеспечивал эту военную победу, был Сергей Платонович Бар. Аԥсуарагьы злаз, аԥсуа шьа злаз, аламыс змаз, ауаҩра змаз, афырхаҵарагьы злаз, ауаҩытәыҩса еиӷьу акачествақәа ирымоу зегьы иара илан. Можно иметь большое академическое военное образование, знать и теорию, всё. Но Сергей Платонович Бар, как и другие наши военачальники, непосредственно принимали участие в боях. Џьара иакәым имхаҳәа, нас иӷьеуны џьа дцәажәар, нас сааҭқәак анҵлак егьа, уара, абни сашьа хәыҷык дсыргәааит, акы иашәҳәеит, сзымгәааит ҳәа. Сергеи Платонович убрысҟара дуаҩын, уи дсабиазаргьы, дапрезидентзаргьы, дзусҭазаалакгьы изнеишьа дақәшәон. Ҳиааира зырласыз, Сергеи Платонович иеиԥшыз, зус здыруаз, афронт ахь иахагылаз, аибашьра ахь иахагылаз. Сергеи Дбар здыррагьы, згәабзиарагьы акгьы изымхәыцӡакәа, сыԥсадгьыл азы иҟасҵарызеи ҳәа имаз зегь зыԥсадгьыл иалазҵаз уаҩуп. Амшын иҭамӡо ажәа ԥхақәеи ажәа ҟәандақәеи ззыркуа ауаҩы. Избан ари адунеи аҿы еснагь изҳацәцо иреиӷьӡақәо? Ари афилософиатә ҵакы змоу азҵаара аҭак аҟаҵара уадаҩуп, зынӡаск иҟамзаргь ҟалап. Издыруада, иреиӷьӡақәо рықәра намӡакәа рдунеи анырыԥсахуа, урҭ рыԥсҭазаарақәа иаанхаз рзы иԥсҿыхганы иҟалозар? Иҟоуп ауаа изыԥсаз анеилаҳкаауа рыԥсҭазаара ианалҵлак ашьҭахь ауп. Ари аԥсҭазаараҿы дара иааныркылоз аҭыԥ харҭәаашьа амамкәан иҭацәны ианаанхалак, иаарыкәыршаны иҟаз ауаа ҳамҭас ирырҭоз абзиабареи ауаҩреи ахаареи аныӡлак, убысҟан ауп ианеилкаахо дара зыԥсаз. Убас еиԥш иҟаз уаҩын, ламысла иеибаркыз, зхы аасҭа зыԥсадгьыл бзиа збоз аԥсуа хаҵа аинрал Сергеи Платон-иԥа Дбар. Сергеи Дбар диит маи 2, 1946 шықәса рзы Мгәыӡырхәа ақыҭан анхаҩы иҭаацәараҿы. Иара ахԥатәиин ԥшьҩык ахәыҷқәа ахьыҟаз, ҩыџьа аҷкәынцәеи ҩыџьа аӡӷабцәеи. Иаб Платон Дбар иашьцәа хҩыки иареи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалахәын, рыԥсы еиқәханы рыҩныҟа игьежьит. Платон аҭаацәара даналала, раб игәараҭа ааныжьны Мгәыӡырхәа аарцәҟа леиаа реиланхарҭахь нхара диасит. Сергеи Платон-иԥа иан Хьмур-ԥа лԥҳа аџьабаа иацәымшәоз ԥҳәысын. Зынӡак ҳрыцҳақәан ҳәагьы сызҳәом, зынӡак ҳбеиан ҳәагьы. Ну, абжьаратәи ҭаацәаран, аха ҭаацәара ҟыҟ-ҿыҟда иҟаз ҭаацәаран, сани саби акы еимакны, ҟыҟ-ҿыҟ акы ҳаршәо, уха акы ҳаргәаҟуа, убри аҩыза аҭаацәара. Са схаҭа самааӡаӡеит. Ҳаб ауаҩы еизада, ауаҩы иаша иакәын. Ҳан ԥҳәыс ԥхашьаԥхаҵак есымша дҭацазшәа акәын, ахәышәымҩаԥгаҩ дыԥхашьаԥхаҵа даан. Ирҳәоит, ахәыҷы даныхәыҷу ауп анаҩстәи иԥсҭазааратә принципқәа анышьақәгылоу ҳәа. Убысҟан иоуа аԥхарреи абзиабареи иԥсҭазаара зегьы иагәылганы изызҳауа абиԥарақәа ирымеидоит. Уи аганахьала Едик ҳәа зырҳәоз Сергеи Дбар драаӡеит анапы ҟәымшәышәқәа. Аџьабаа шрыгмызгьы, хәылбыҽхала ианааидтәалалак алафҳәара иналагон аҭаацәа. Платон Дбар лафҳәаҩ бзиан, Мгәыӡырхәа ақыҭаҿ мацара акәымкәа, араион зегьы аҟны иахьагьы Платон илафқәа ҳәа ирхамышҭкәа ирҳәоит. Иара Сергеи Платонович иаб, иан, иашьа, иаҳәшьцәа ажәак еимакны, изакәызаалакгьы жәахәыхәак ргәараҟны иҭыҩны иҟамлаӡеит. Еснагь лафҳәаран, ччаран. Дқәыԥшны дыԥсызшәоуп, 75 шықәса шихыҵуаз дыԥсит, аха иахьагьы дхьааргоит ҳгәылацәа, избанзар убри аҩыза аҟазшьа бзиа иман, алаф бзиа, иара итәала алаф бзиа иҳәон. Едик хәыҷы лымкаала бзиа дибон ианду Шьааиза Жьиԥҳа, убри аҟнытә изыхирҟьозаалак лбара дашьҭан. Лара сасра данаалак, лааигәарагьы аӡәгьы днаишьҭуамызт. Ахьӡ иман иара ашкол аҿы нанду дыԥсаат ҳәа. Избанзар дқәан, убри аҩыза ахьӡ ҷыда иман, убыс акәын ихьӡ рҳәаӡомызт, нанду дыԥсаат ҳәа акәын изиарҳәоз. Едик хәыҷ ҟәыбҷан, иҟаиҵоз зегьы гәыкала иҟаиҵон, акада ҩба иламызт. Зегьы дрызҿлымҳан, аӡәы игәы иирхьыр ҳәа дшәон. Дшыхәыҷызгьы аиашаҳәара бзиа ибон, иаб иеиԥш длафҳәаҩын, еснагь ихы-иҿы ихаччон. Ҳара ақыҭа аҟны сыжәдыруеит, хашәыла хәшәы иҟази, аҭаҭын аарыхны, шәырк ҭины, уи акәын усҟантәи аамҭазы, уажәы капеиқәак егьи ҟәрышьқәак ыҟоуп, аха усҟан иҟаӡамызт. Ашьыжь шаанӡа дҩагыланы ҳаргьы саргьы ус акәын, ҳцон абра, адәыӷбақәа аангылон, убра акы наҭины, тетрадк, ручкак ахә рҳаны, нас абри аҭаҭын, ус иҟамзи, иаҳәшьцәа, иара, иан, иаб, иахьахәлаанӡа аҭаҭын иадтәалан, иаргьы данааилак амни, аамҭа, иурокқәа ирхаршәланы, дрыдтәалан аҭаҭын ирыԥхон, дрыцхраауан. Ашкол данҭаз аҵара аҵара иқәҿион, амаҭәарқәа зегьы рҟынтәи ицааиуан аҳасабра. Иҭаацәеи аӡәырҩы арҵаҩцәеи ргәы иаанагон уи иадҳәалоу азанааҭ алихуеит ҳәа. Аха усҟантәи аамҭазы аԥсуа ари азанааҭ ашҟа ацара ицәуадаҩын, насгьы Едик макьана длаԥшуан, иҽадцаланы аҵара иҵон. Ҳаныхәыҷқәаз ара алашара ҳамаӡамызт. Алампақәа ркны, ацәашьқәа ркны, уаха иани иаби анышьҭалалак иара ишәҟәқәа дшыцәоу, иан илҳәон, Едик рыцҳа, уанаџьалбеит, ашәҟәы ԥхьара уагеит, уаха уанбацәоу лҳәон, дшықәиоу ишәҟәы импыҵыҩрны икаҳауан, абриаҟара аџьабаа баны аҵара иҵеит. Ҳаб иашьа Леонид Борис-иԥа, уи двоенныйын. Убри ихҟьеит ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, убри аԥсшьара мшқәа рыла, аԥсшьара мшқәа иман данааилакгьы, дааицрымшәаӡо дицын, дыхҭеикуан зҵаарала, аҭакқәа иҭаанӡа диԥырҵуамызт. Насгьы сара игәаҭаны исыман, есыԥхынра данаауа ашәҟәқәа, абри арра аҭҵаара маҵура иазку ашәҟәқәа изааигәан, убырҭ хҭакны иман. Аа-класск рҿы дантәаз нахыс убри иҽзазикуаз убартә иҟан. Сергеи иаб иашьа Луҭфи Дбар Киевтәи амшынтә арратә ҵараиурҭа далгахьан, аруаҩ занааҭ иман. Аҩныҟа данаалоз, Едик диацәажәон, аруаҩ иԥсҭазааратәы изеиҭеиҳәон. Иҟалап, уи диҿыԥшны иаргьы арратә занааҭ алхра иӡбазар. Дегьзҿыԥшызаргьы ҟалап, гәыкала иҭахын иара абри училище. Просто оформить иаԥшӡара акәым, аха гәыкала, дядя, иҳәеит, уара итәу срыԥхашьом, иҳәеит, уаргьы апенсиа уцар ҟалоит, нас, иҳәеит, ҳабишьҭрала сара, иҳәеит, военный сыҟазар сҭахуп, иҳәан, нас убас дазныҟәеит иара. Сергеи Платон-иԥа дҭынчӡа иҟазшьа злаҟаз ала, аруаҩ занааҭ иара итәымызшәа ибон иаб иашьа, избанзар, уи азанааҭ алызхуа иџьбароу згәы маҷк ихьшәашәоу ауаа роуп, аха арԥыс иӡбахьан иаԥхьаҟатәи иԥеиԥш. Ашкол даналгаз 1964 шықәса рзы Сергеи Дбар дҭалоит Бақәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш арратә командаҟаҵаратә ҵараиурҭа, ԥшьышықәса рышьҭахь далгоит. Алеитенант ичын иманы Нхыҵ Кавказтәи арратә округ ахь ддәықәҵан, уа еиуеиԥшым архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩыс дыҟан. 1972 шықәса рзы арра маҵзуразы ддәықәҵан Забаикалтәи арратә округ. Ашьҭахь ҩышықәса Асовет Еидгыла архәҭақәа ргәыԥ даланы Германиа иуалԥшьа наигӡон. 1979 шықәса рзы дҭалоит Фрунзе ихьӡ зху арратә академиа. Уи даналга ашьҭахь, 1992 шықәса рзы ирратә уалԥшьа ихигон Венгриа, анаҩсан диаган Нхыҵ Кавказтәи арратә округ ахь. Аамҭак азы Ефиопиа арратә абжьгаҩыс дыҟан. Ибзиаӡаны ирратә уалԥшьа ахьынаигӡоз азы Сергеи Дбар Асовет Еидгыла архәҭақәа рҟны аԥсадгьыл амаҵуразы аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьан, убасгьы иҭан 10 медалк. Атәым ҳәынҭқаррақәа рышҟа иршьҭуаз афицарцәа еиԥышәаз, акы ипрофессионалцәаз ҩба, хԥа зыгәра газ афицарцәа ракәын. СССР аҩнуҵҟа арра маҵура ихеигаз аасҭа атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы, ҳасовет ҳәынҭқарра зызбзиаз аҳәынҭқаррақәа рҿы арра маҵура азиуеит. Сергеи Платон-иԥа 31 шықәса данҭагылаз, изааигәаз зегьы разҟыла деиқәшәарц даара ирҭахын. Иара Германиа дахьынӡаҟаз, иуацәа иара иқәнаго аҭыԥҳацәа ирышьҭан. Ҽнак Сергеи иаб иашьа аҭаацәа иреиҳәеит Ҟәланырхәатәи ҭыԥҳа ԥшӡак дшигәаԥхаз. Иара иԥшәмеи лареи еиуацәан. Уи аҭыԥҳа 20 шықәса зхыҵуаз Римма Шьониаԥҳа лакәын. Нас убри игәы иҭеикыз иара егьыҟаиҵеит. Ҳаибаирдырит, усҟан Германиа служить ҟаиҵон. Данаа, ҳаибаирдырит. Ҳанеибабагьы, нас, хәыҷыкгьы сыҽсырххеит, аха аҵыхәтәаны сазааргеит. 1978 шықәса, сентиабр 24 рзы Римма Шьониаԥҳа лымшира аҽны Дбар Платон игәараҭаҿы ачара ду руит. Зыԥсҭазаара еилазҵаз Сергеии Риммеи ргәырӷьара ҳәаак амамызт, раԥхьаҟа ирзыԥшын анасыԥ лаша зцыз аԥсҭазаара. Дсыцхраауан абри арынок аҿы даже санцо, ихьанҭоу акы анаагатәу, егьиу, иара, убри иара дсынаԥхьа иааигон. Убри ианааигоз ашәҭ обязательно иадкыланы исзааигон. Агәылацәагьы уамашәа ирбон. Дида, абри заҟа дуаҩы ҟәымшәышуеи, ашәҭ иманы, абри ҳара ҳхацәа ахаан иҳамбацт шәҭык ҳзаарго, иара ашәҭ. Нас иаргьы ашәҭ бзиа ибон, аха иара сара иаахәаны исзааигон. Август 30, 1981 шықәса рзы Москва Сергеи Дбар иҭаацәараҿы диит раԥхьатәи аҷкәын. Уи ихьӡырҵеит Денис. Анаҩсан хышықәса рышьҭахь диит аҩбатәи аԥа. Аҷкәын ихьӡырҵеит Дмитри. Римма Сергеи еснагь иусураҿы дшеилахаз лбон. Уи иахьынӡалылшоз дицхраауан, дивагылан. Дара малла еихбаала ишырҭахыз иҟамызт еснагь, аха уи еиҳагьы еиднакылон, еизааигәанатәуан, ламысла рхәыҷқәа рааӡара иаҿын. Дҟәымшәышәуп, дҟәымшәышәуп ҳҳәоит, аха дагьыџьбаран ихахәҭазгьы. Только советы давал и пытался с нами разговаривать, даже если были какие-то детские проступки, то есть в угол ставить и ругать, я такое не помню в своей памяти. Он был довольно мягкий человек дома и постарался со своими детьми только разговаривать и какие-то напутствия давать. 1989-тәи ашықәс азы Аԥсны имҩаԥысыз ахҭысқәа иаадырԥшит аԥсуа жәлар аҽеизгара шырҭаху, ақырҭцәа рганахьала иҟало апровокациақәа ирзыҟаҵазарц азы. Усҟан иӡбан агвардиа аԥҵазарц. Убри аԥҵара инапы ианын усҟан зыԥсадгьыл ахь ихынҳәхьаз Аԥсны арратә комиссарс иҟаз Сергеи Дбар. 1992 шықәса август 14 рзы Аԥсны аибашьра ианалага, Сергеи Дбар абџьар шьҭызхыз дынрылагылеит. Уи командаҟаҵаҩык иаҳасабала ихы ааирԥшит, иаразнак ицәырҵит имаз аԥышәеи иӷраз аԥсуа хаҵа игәаӷьи. Зыԥсадгьыл ахьчараз игылаз аҷкәынцәагьы рабџьар кны инаивагылеит. То тяжёлое время мобилизовало нашу нацию, и появились те, кто должен был исполнить то, что не могли сделать другие. Не могу себе представить, с кем можно было бы работать, чтобы создавать то, что мы говорим, ополчение, да, абхазское, по линии военкомата. Эту работу вёл Сергей Платонович. Вот представьте себе, что его не было бы. Что это было бы? Это была бы совсем другая обстановка. Но тем и отличается вот настоящий патриот, да, что когда он чувствует эту ситуацию, в отличие от тех, кто отсюда уезжал как можно подальше от Абхазии, он приехал именно сюда. И он понимал, что его опыт, его знания будут востребованы. Они действительно оказались востребованы. Я не очень-то представляю ход развития событий наших, военных особенно, без его участия. Мгәыӡырхәа иалҵыз аҷкәынцәа убри аҩыза Гәымсҭатәи афронти арра маҵураҿы ахадара аҿы игылт иаҳҳәап, акоманда ҟазҵоз Сергеи Платон-иԥа, актәи ихаҭыԥуаҩ, сашьеиҳаб, аразведка ҟазҵоз Едик Жьиба, ԥсҭазаара уигьы аибашьра адәаҿы дҭахеит, изхысҳәаауа, иара акомбатцәа руаӡәы иреиӷьыз абаталионқәа руаӡә команда ҟазҵоз Иҭарагь Адбар Фата, иара убас ами, асапиорцәеи аминиорцәеи ркомандир, са сашьеиҳаб командирс дрыман, Мгәыӡырхәа даже аӡәык-ҩыџьак аԥырҩцәа ҳаԥшааит. Уже на выезде из города Сухум, точнее, в населённом пункте Ачадара, Сергей Платонович уже перекрывал КамАЗами Верхний Гумистинский мост. Как сегодня это помню, ещё был в такой полевой пилотке. И, увидев меня, он сказал: «Срочно езжай в Гудауту», и уже как бы с глазу на глаз, непосредственно, чтобы мы с тобой виделись, началась война и так далее и тому подобное. Иахьа дара рырхәҭа шьҭахьтәи дыргьежьраны иҟан, ҳаргьы ара ҳаангыланы ахьысра ҳаҟәыҵран ҳаҟан. Аха ус ҟарымҵеит, дара танкк рыман иааин абна анахь ицо, арахь ицо, иахьысуа абас апровокациақәа ирҿуп, ҩнык рблит, даҽа ҩныкгьы рблит, нас ҳаргьы аҭак раҳҭеит. Уажәы ихьанҭоу атехникала абра ацҳа иқәлар ишәзаанкылару? Иаанаҳамкылар измаҳҵо, иаанаҳкылар. Ҳаибыҭоума? Ҳаибыҭоуп. Аԥхьатәи амшқәа инадыркны зеиҿкаара нап аркыз Гәымсҭатәи афронт еиҳа аҭышәынтәаларахь ахы анарха, Сергеи Платон-иԥа дрышьҭуеит Бзыԥтәи ахырӷәӷәарҭатә штаб еиҳабыс. Избанзар, иахьынӡауа иаарласны Гагра ахы иақәиҭтәын, иаарттәын аибашьцәеи ажәлари рзы иԥсҿыхгаз Урыстәылатәи аҳәаахь инагаз амҩа. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны уи хаҭала дызлахәыз, иара иеиҿикааз Гагра ахақәиҭтәразы аоперациа октиабр мзазы қәҿиарала инагӡан. Шықәсыки ҩымзи ицоз ари аибашьраҿы уи аԥсуа еибашьцәа раԥхьатәи ириааиран. Уи азы Владислав Арӡынба аинрал ҳәа ахьӡ ҳарак рхиҵеит усҟан атәылахьчара министрс иҟаз Сулҭан Сасналиеви Сергеи Дбари. Когда вот эти погоны с одной звездой генеральской Владислав Григорьевич вручал, у меня такое чувство было, что вручают мне. Вот была действительно эйфория такая после Гагрской операции. И была радость от того, что это уже не полковники, а полноценные генералы. Вот, и я это чувство не могу передать. Столь же высокой чести удостоен Сергей Платонович Дбар, начальник Генерального штаба Вооружённых сил Республики Абхазия. Служу Республике Абхазия. Эти кадры есть, вот на нём видно, как он смущён был. Вот насколько ему не то что некомфортно, а вот неловко было, что ли, принимать вот такую вот высокую награду. Потому что это был вот тот период, когда была всеобщая радость. И вот Сергей Платонович один из авторов этой всеобщей абхазской радости. Анаҩсан Сергеи Дбар диаган Гәымсҭатәи афронт командаҟаҵаҩс. Араҟа ауп уи инагӡаны иахьааирԥшыз арра маҵуратә зыҟаҵара бзиеи аҭагылазаашьақәа ианаамҭоу ахәшьара рыҭара шилшози. Ииҳәаз ус акәын: «Знаете, — иҳәеит, — и шерсть, если оставить ешеру, ешеру сдадут», — иҳәеит. Нас иҵегьы иҳәоз, абарҭ Ешыраа рыӡбахә ала, иаҳараӡак: «Я после войны приду, — говорит, — поцелую каждой матери, — говорит, — руку», избан акәзар, вот, Ешыраа иара иаҟара абри бзиа ҳазбоз, пату ҳақәызҵоз ыҟаӡам. Настоящий военачальник, командир. Сергей Платонович всегда мог как бы объяснить, сказать простым, доступным языком. Когда это надо, конечно, по-военному чётко, вот, когда становилось всё ясно и понятно. При первой же возможности он всегда, вот то, что я знаю, старался непосредственно сам увидеть, убедиться, когда это было необходимо, когда это было очень ответственно. Он выезжал сам непосредственно на те участки Гумистинского фронта, всё сам выяснял, убеждался, и потом уже, естественно, как бы ставились те или иные задачи. Акомандирцәа рахь аума, асолдаҭцәа сашьа ҳәа драцәажәон. Егьи актәи ҳапрезидент ԥсаҭа шкәакәа, уи старик ҳәа акәын изреиҳәоз. Ари старик иҳәон, ари сашьа иҳәон. Ари зны-зынла абас деихыччон, џьа данцлак, нас амш цәгьа, адәы цәгьа, резиновый сапогқәа. Уара, Сергеи Платонович, абри резиновый сапогқәа ушьхны аибашьра ианцәалак амузеи аҿы иҭасыргылоит ҳәа Владислав Григори-иԥа слафшәа убригьы еиҳәахьан. Аибашьцәа рызҵаара аҟны игәамԥхоз аныҟалак абри ицәа дҭыҵуан. Ада уи еиԥш илышәгь даҽакала иҟалон. Ҳабџьар маҷра, ҳамч маҷра шәазымхәыцын, ҳара Анцәа дҳамоуп, ҳаԥсадгьыл зыхьчо аҵеира ыҟоуп. Абарҭ рдоуҳа аиааира амгар ҟалаӡом, иҳәон. Иара абри аӡы дзааԥшылошәа уаҵәы иҟало, абри аибашьраҿы иҟало зегьы-зегьы иара идыруан. Избанзар, иара аҭоурых иҵахьан, иеимаақәа ирхахьан, ихшыҩ ақәирӡхьан. Асолдаҭ дзакәыз идыруан, афицар дзакәыз идыруан. Сергеи Платонович генералк иаҳасабала иугозар, убрысҟара дуаҩыцқьан, убрысҟара ихы ааирԥшуан, абри аибашьцәа даныҩрылагылалак, абри дара даҟроушәа, дгенералымшәа алаф ҳәо убас дааувагылон. Зны-зынлагьы умшәа абаратәы дыҟан заҟа, абри ауаҩы заҟа дыцқьои, иааӡара шԥаҟоу, абри агенерал рҿынӡагьы дызланеи уҳәартә аҿынӡа иҟан. Ажәыларақәа раан Сергеи Дбар ихы шымҩаԥигоз солдаҭк иаҳасаб ала акәын, иабџьар аашьҭыхны раԥхьа дгыланы иҿынеихон. Убас ҟаиҵеит ҳар Шрома ианхалоз, ухаҭыԥуаҩ дрыцзар азхоит ҳәа шиарҳәозгьы. Ари ахҭыс усҟан Владислав Арӡынба ианиаҳа, ҩымш рышьҭахь мчыла иҭыԥ ахь дирхынҳәит. Аха ажәыларақәа анцоз зны аладатәи Гәымсҭа дубон, дук мырҵыкәа Шәбаара. Егьараан, арациала ибжьы гон: шәхы гәашәҭала, шәыҷкәынцәа нышәмырҵәан, шәаԥхьа аԥшыхәрақәа мҩаԥымгакәан шьаҿак ҟашәымҵан ҳәа. А я чё, последним пойду, что ли? Не, ну аҷкәынцәа иҟақәам, щас, щас, иалахәқәоу. Шәус ҟашәҵала иара? Каждый должен свою в армии, каждый должен свое дело делать. А не так, как она хуаш. Ну уи рганӡа ҳарҭ ҳаԥшызароуп. Да, уи рганӡа. А чё на ремень не одели его? Я шаг за шагом иду, как военный профессионал. Ну давай. Ошибёшься, расстреляем. Ничего. А там уже не придётся. Уже не придётся. Только за меня там 100 грамм. Ребята, мы воюем за то, чтобы выиграли. Выжить и выиграть. Выиграть. Доказать, что мы настоящими являемся. Понимаете? Да, возьмите с собой. О, Рашид хан, сангьы сеилам хочет. Сара аибашьра нҵәаанӡа сара ссолдатуп иҳәон. Ари дышсолдатыз иара игәашәҭама, знык абарҭ азвиоздочкақәа иҟәаҟ иқәҵаны џьара акыр дыжәбо иара аибашьра анцоз иҟаӡамызт, убригьы еиҭаӡомызт. Ҽнак абри линия фронта рҳәоит, нас абри коммунистический рбы ахы инаркны аҵыхәаны данақәымшоз ҽнак ыҟаӡамызт. Днеины нас аҷкәынцәа рыԥсҭазаашьа, нас ихаҭабик ахыртатәаз дрызҵаауан. Уи игәы блон уи иара нас еибашьцәа рзыҳәа. Он был настоящий командир, полководец. Он всегда с подчинённым сесть и поесть солдатский сухой паёк. И непосредственно, особенно вот когда уже в населённом пункте Шрома были, где и погиб Геннадий Чанба, вот он сам непосредственно, как и Гиви Камугович Агарба, вот они вот именно были вот такие люди, которые до всего сами как бы доходили и убеждались. Иара абри иӡбахә ануҳәалак, Сасналиев иӡбахә умҳәаргьы ҟалаӡом. Избан акәзар, убри убрысҟара абарҭ аҩыџьа абри рхарактерқәа еиԥшымкәа, зынӡаскгьы еиԥшымкәа, убрысҟара аҳра акыра змаз аҩызцәа еиқәшәит аибашьраҿы, убас аилибакаара бзиа рыман, убри реилибакаара ҳарҭ ҳашҟагьы иааиуан, избан акәзар, абри ҳа ҳҿынӡагьы иааӡон. Урҭ еицәҳауа, еиҿҳауа, еиҿагылангьы иҟазар, ҳара ҳусқәагьы иаҳа ицәгьахон. Абанҭ ҳарҿыԥшны ҳарҭгьы, ҳара ҳаштабқәа рҿгьы абанҭ ҳарҿыԥшны изахәҭаз еиԥш аҟаҵашьа ҳбон, иаҳҵон, ҳарҿыԥшны иҟаҳҵоз рацәан. Хымҩаԥгашьа ахаҵара иадҳәалоуп есқьынгьы. Ахаҵара игӡамызт, алаф игымызт, аилкаара армаҵура бзианы еиликаауан, иара идыруан. Сергеи Платон-иԥа иԥсҭазаараҿы зегь раԥхьа иргылон ауаҩытәыҩсатә фактор, уахи-ҽни дызмырцәоз аибашьраҿы иҭахаз аҵеицәа ракәын. Рыцҳарас иҟалаз, аибашьра аҭоурых аҿы иҟан иҳақәымҿиаз ажәыларақәа, ианартәи, марттәи. Уи даара игәнигон аинрал, аха иҽирӷәӷәон. Абас ихы ықәыжьны, абас стәан, ихы шьҭымхӡакәа иҟалеи, Платон-иԥа, сҳәан, аҷкәынцәа ҳрылгеит, аҷкәынцәа ҳрылгеит, иҳәеит. Нас иара ани иаартны иҳәаӡомызт, аха гәныла игәнигон, цәгьала, нас уи ицәгьоуп, командирс уҟаны, командующис уҟаны, аласшәа имоуӡакәа ажәлар анҭахалакгьы, нас аҽԥныҳәагьы ҟалоит. Раԥхьаӡа иҭахаз, иара инапаҿы ицәҭахаз Мгәыӡырхәатәи ҷкәынан, Ԥкьын Рудик ихьӡын. Убас иҳәеит, Убри иан лҿы снеира сара сыԥсҭазаара аҿы даара зегь реиҳа аибашьра цонаҵы, убри зегь реиҳа исцәыуадаҩыз акәын, лара абыда илааӡон лԥеи лыԥҳаи, лԥа абри Гагра ихы ақәиҵеит. Убасҟаноуп Сергеи Платонович шиакәыз аныздыр. Аибашьра шәаналагоз ишәзымдырӡози ҳаҷкәынцәа шҭахоз? Уара узырҵәуеи, уара узырҵәуеи, шәымҵәуан, иахьа ус иҟалеит, аха уаҵәы, уаҵәтәи амш ҳара иаҳтәуп. Ажәа аҭыԥ аҟны изыргыло иоуп ахаҵа. Убысҟан са исгәалашәоит, саргьы сгәы цеит. Аԥсыԥха рылан, абас иаҳзааргаз 204-ҩык, аԥхьа Енартәи, нас Марттәи, аҩынтәгьы. Иара абри, Сергеи Платон-иԥа, абарҭ абри иҭаханы иааргаз иара икьымсӡашәа ҳаирбон. Ус акәӡам. Арҭ ранацәа ыҟоуп, рабацәа ыҟоуп. Шәа шәлаӷырӡышо автомат алаӷырӡ ақәшәымҭан. Арҭ равтоматқәа шьҭышәхроуп. Шьҭызхша аҵашәыргылароуп. Абри акәын ииҳәоз. Адырҩа ухома, адырха ухома, уи ахҭысқәа рышьҭахь. Убри ахаҵа ахәыҷқәа реиԥш акьыжыҳәа ҵәуара далагон. Абас ихы икуан, анацәа ирасҳәои, абацәа ирасҳәои, рашьцәа, раҳәшьцәа сызларыхәаԥшуеи? Игәы нигон бааԥсыла. Аинрал Дбар иеибашьцәа гәыцә хадас дрыман. Уи идҵа дара зхымԥо ԥҟаран. Иара иаамҭа зегьы Гәымсҭатәи ахырхарҭаҿы ихигон. Мышкгьы иҩны ихы нықәҵаны дмыцәеит. Даауан иҩныҟа иҭаацәа ибарц. Сааҭк, ҩ-сааҭк еиҳаны даангыломызт. Краафаны, днарылаԥшны, иҽеиҭакны дцон. Усҟан Денис ԥшь-класск рҿы дтәан, Дима аҩбатәи. Иҭаацәа бжеиҳан ихабар ауаа рыла ираҳауан. Иҟалалон, ақыҭа рахь даннеилак, зыҷкәынцәа еибашьуаз анацәа зҵаарала даныхҭаркуаз. Урҭ ргәы ҟаиҵон, ишьҭихуан. Аамҭа шрықәирӡуаз, иҩныҟа дыҩнамлаӡакәан, ҩаԥхьа агьежьра иқәшәон. Аҵыхәтәантәи аиааира ҳзаазгаз ажәылара еиҿыркааит хаҭала Сергеи Дбари Сулҭан Сасналиеви. Аплан дақәшаҳаҭхеит Владислав Арӡынба. Уи акәхеит. Сентиабр 27 рзы аҳҭнықалақь абираҟ ахадыргылеит аԥсуа еибашьцәа. Вот эту последнюю нашу удачную операцию разрабатывали только наши специалисты. И я так думаю, именно поэтому это наступление оказалось удачным. И вот насколько же надо было быть специалистом такого высокого уровня, чтобы разработать вот такую вот безукоризненную операцию. Это вот если в общем говорить, да, о его роли как военачальника, а вот в человеческом плане, я вот абсолютно уверен, он человек, который, думая об общей цели, об общей победе, думал персонально о каждом подчиненном. Это вот то, что его очень сильно отделяло и выделяло. Вот если сравнить аналогии с той войной отечественной, вот Жуков маршал Победы, да, но Сергей Платонович — это Рокоссовский. Человек, который тоже внес колоссальный вклад в победу. Ақалақь анаҳгоз, абри Совмин аҿы афлаг сеихасыргылоуп иҳәа, абираҟ сеихасыргылароуп иҳәан, абираҟ иманы дықәнеит. Хәы-етажк аҿы цәгьа-мыцәгьала зхәаауа абааԥс, иҟалозар улыбаа, избан акәзар, аблра иалагеит, амца акит, акы ихьыр ҳәа ҳшәан, цәгьала длыбааҳгеит. Убри зегьы ирзыҟаҵаӡом. Агенерал дуӡӡа абрахь џьа дтәаны, хахь џьара дықәтәаны, арациала абри абрахь шәца, абри абрахь шәца ҳәа иҳәозаргьы агьамаӡамызт, аха иара ҳагәҭыдгылан. Уажәы анаҟа ихбылуаз шәыҟан, уахь шәназгеи? Абри сыхәнар сҭахын, кабинетк сыԥшаар сҭахын. Сара аибашьра ахьынӡаҟоу ссолдатуп, сгенералӡам. Уи ишԥаанаго, араҟа ҳангылома, анаҟа иҵегь? Оо, ҳангап, ԥшьны ҳаҳҭахзар. Иангәырынӡа ҳамцаӡои? Абас аҩызцәа сымазар, абри еиԥш, командирцәа абарҭ реиԥш. Ари даҳшәырдыруеит, ҳаздырӡом. Ари са сҩыза иоуп. Арӡынба Ака. Абарҭ аҷкәынцәа абас ҟазҵаз, абас еибашьыз, Аԥсны рыхьӡ рҳәаратәы аҟаҳҵо. Абра аҷкәынцәа рацәак ирацәаӡым, аҭаҳмадцәа, аҷкәынцәа роума, ирылшо ҟарҵеит. Абри абираҟ уажә ихаҳшьо, абра ҳанықәҵаз иҳамаз ауп, ашьа зхьҭадоу. Сцәырхәеит иара аҷкәын, садысҵоит. Аҷкәын абри зтәызгьы дырхәит. Убри хаҳшьыр ҳҭахуп. Дарбан акәу? Кока ҳәа ихшьаа ддәықәҵан, хҩык аҷкәынцәа ицҵаны дызнеиуаз дырхәит, иара наҟ дышьҭит ҳа. Это с первого дня войны ҳамаӡоуп. Это архисерьёзная и сложнейшая была тяжёлая задача, с чем успешно наши командиры и военачальники справились. Мы им верили, мы доверяли. Не всё получалось, не всегда, как говорится, всё имело место так, как бы хотелось. Но в итоге мы имеем то, что мы имеем. Мы победили, мы находимся у себя на своей земле. Хҩык-ԥшьҩык ахадара ахьазыруаз рыгәҭаҵәҟьа иалагылоу иоуп. Убра рыгәҭа дсыргылоит Владислав Григори-иԥа, Сулҭан Сосналиев, Мираб Кьышьмариа, иара абарҭ аԥшьҩык рҟәаҟәа акәын абри зегьы зқәыжьыз, аҭакԥхықәрагьы, конкретно аҭакԥхықәра змаз дара ракәын. Иҟалап, аиааира амш зегь реиҳа гәырӷьара зцыз мшызар аԥсуаа зегь ҳзыҳәан, аха ари аҽны лымкаала дгәырӷьон Сергеи Дбар. Избанзар, аҭакԥхықәра ду зцыз Владислав Арӡынба инапы ианиҵаз аус қәҿиарала инаигӡеит. Ажәлар ргәынқьра, рычҳара, ргәыӷра, рыгәрагара, абарҭқәа зегьы дрызхәыцуан аинрал. Акадрқәа рҿы иубоит аибашьра алагамҭаз ихцәы еиқәаҵәаӡа ишыҟаз. Анҵәамҭазы дышлахьан. Схәы сшышлаз ангәасҭа, аибашьра анҵәа ашьҭахьоуп, иҳәеит. Абни, аха абри аибашьра цонаҵы схы-сҿгьы сахәамԥшӡацызт. Аибашьраан ихигаз аџьабаа ҳасаб азуны, аиааира ашьҭахь 1994 шықәса рзы ихҵан Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Дҟаҵан атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩс. Иара еснагь игәы иҵхон иԥсадгьыл алахьынҵа. Убри аҟнытә, аҭынч ԥсҭазаарангьы аԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылоз аганахь даанхомызт. Убас далахәын Лаҭа ақыҭа ампыҵахалаҩцәа рҟынтәи аҭарцәра. Аамҭак азы дыҟан аҳәынҭқарра ахада арратә зҵаарақәа рзы иабжьгаҩс. Еснагь дрызхәыцуан аибашьраҿы иҭахаз аҵеицәа, убри азы иқыҭа гәакьа Мгәыӡырхәа иҭахаз рыхьӡала абаҟа андыргылоз, иара зегь раԥхьа дгылан, ахылаԥшра азиуан уи аус. Корни мои тоже из этого села, Мугузархо Гудовского района. И мы строили мемориал, памятник нашим всем погибшим, выходцам из этого села, где он непосредственно принимал самое активное участие. И, естественно, там тоже он как бы вместе с главой администрации Лейба Валерой командовал. 1996 шықәса рзы иаԥҵан аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара «Амцахара». Хымԥада, аибашьцәа зегьы еицҿакны уи напхгара аҭаразы аҭәаршьаз Сергеи Платон-иԥа Дбар иоуп. Иара уи инаҭон алшара еснагь хьаас имаз аветеранцәа ацхыраара рыҭара. Асъездқәа рҿы дықәгыланы ианакәзаалакгьы аӡәы изыҳәаны иакәым иҳәо дыҟаӡамызт. Аиаша иҳәон ианакәзаалакгьы. Аиаша абасоуп изыҟаҵо, абасоуп изыҟаҵо ҳәа ҳаидгылап, дахьынӡаҟаз аидгыларагьы рацәаӡаны иҟан. Иҟан аамҭа Сергеи Дбар иара ишәҭымҭа 55 шықәса данҭагылаз идырреи иԥышәеи аҳәынҭқарра ианаҭахымха. Уи даара игәнигон. Еснагь аусура иашьцылахьаз аинрал идырреи илшеи аӡәгьы иҭахымкәан иаанхеит. Аха уи аамҭалан, 2001 шықәса рзы ҳаԥсадгьыл ҩаԥхьа ашәарҭара иҭагылеит. Руслан Гелаев ир иманы Ҵабал данҭала, Сергеи Дбар дҟаҵан аҩадатәи ар ркомандаҟаҵаҩс. Знаете, для человека, который офицер, всю жизнь отдал свою, как бы, служению Родины, после того, как его отправили в отставку, я понимал, что это для него был сильный удар и что он тяжело его перенесёт. И смотря на него, я понимал, что, как бы, ему очень плохо. Усҟангьы имариаӡамызт, аха абри даныҩақәла рызегьы изыхәҭаз еиԥш рхы мҩаԥырго иалагеит, апорядок ҟалеит, егьи алеишәа ҟалеит, изаҭахыз зегьы ааҟалан, иауа иажәлан аӡә дҭамхаӡакәан, абри ҳнеиаанӡа ҩыџьа ҭахахьан, абри аамышьҭахь аӡәгьы дҭамхаӡакәан, ҳарҭ ҳаԥхьа адҵа иҳамаз зегьы нагӡаны ҳлыбааит. 2002 шықәса рзы иҩызцәа иҟарҵаз аҳәарала, Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатс дықәгылоит. Ахьӡыргара иашьҭамыз ламысла иеибаркыз Сергеи Платон-иԥа азныказы мап икит, аха иқыҭауаа дазааргеит. Алхыҩцәа агәрагарагьы ирҭоит. Сергеи Дбар дҟарҵоит апарламент аиҳабы ихаҭыԥуаҩс. Убри апарламент аҿы даннеи, убас аусура напы аиркит, абри аполитика иадҳәаланы аус имуӡацызт иара. Убри убас игәаԥхеит, нас вице-спикер ҳәа дҟарҵеит, даара азакәанқәа рацәаӡаны Аԥсны иахәо, абри атәылархьчара аминистр иахәо азакәанқәа цәырганы, хымз рыла заҟа ус драӷьӡаз, абри хәышықәса дыҟаҵар заҟа ҟаиҵоз уамашәа иубаратәы иҟан, аиашазы. Сергеи Платон-иԥа даараӡа бзиа ибон иқыҭа Мгәыӡырхәа, аамҭа шааиоулакгьы уахь амҩа днықәлон. Ақыҭа сызлацхраари ҳәа еснагь дашьҭан, лымкаала бзиа дырбон ақыҭауаагьы. Иара иԥсы ишьоит ҳаниԥхьаӡоз абри Мгәыӡырхәа данцалак, абас абалкон днықәгыланы, чынчор ҳаҿиҭуан. Уара, уара уаҵкьыс сара абра сыҟаӡам, аха уара уаҵкьыс са сынхоит, иҳахон, алаф иҳәон. Абри уԥши уааи, нас уҭра-уҭаԥшы иҟасҵоз убап, иҳәон. Данцо абас апиво рзигон, дара бзиа ирбон, нас ҳгәылацәа ла иааҳрыланхоит ҳара. Даргьы бзиа дырбон, иаргьы цәгьала игәылацәа бзиа ибон. Нас бзиа ибон ауҭраҿы аус аура, убас абаҳча ԥшӡаны еиҿкааны иҟаиҵон, ихы ирфон, аҵлақәа еиҟараны ихы ирфон. Дызлиааз иқыҭауаа дырзааигәан цәгьала, чароума, ԥсроума, ԥсхәароума, гәырӷьароума, иҟазаалак зегьы, зегь раԥхьа даауан. Уа генералк иаҳасабала акәымкәа, абри дара ирылҵыз рыҷкәынк еиԥш, зегьы ахааназы иа ихьӡ, иаб ихьӡ еидкыланы ирҳәаӡомызт, Едик ҳәа акәын ишишьҭаз. Иаргьы убасҟак дырзааигәан. Абас даныҩсуаз, убри ҟазшьас иман, ақалақь аҿы, ақыҭаҿынтә ақалақь ахь аара уадаҩын, ахшара рацәа змаз роума, абас арҭмаҟ ача рзааихон, ашьақар, ну, анхацәа ирҭаху зегьы. Сергеи Платон-иԥа даара бзиа ибон иҩызцәа, дара лассы-лассы иҩнаҭаҿы еизигалон. Урҭ анааидтәалалак, аибашьра аҭоурыхқәа ргәаладыршәалон. Иара еснагь гәыҵхас имаз иԥсадгьыл алахьынҵа акәын. Уи идгьыл ахь имаз абзиабара иҷкәынцәагьы ирылаиааӡарц дашьҭан. Это в 2000-х годах, когда напряжённость была с Грузией. Мы с братом решили там молодыми пойти, и он нам ничего не сказал, только привёз цинк патронов, оставил и ушёл. Он сказал: «Если нужно будет, вы должны пойти. Это ваш долг, и вы должны его выполнить». То есть, знаете, когда мы проезжали в Гумистинский мост, он нам как бы не разрешал даже разговаривать. То есть он это очень близко к сердцу воспринимал, когда именно мы Гумистинский мост проезжали. И он нам всегда объяснял, что здесь очень много ребят погибло, и смех, и разговоры — это неуместно. То есть, и всегда, когда мы проезжали с ним этот мост, мы не разговаривали, молча его проезжали. Аҭаацәа рҳәоу еинааланы ишынхозгьы, Сергеи Дбар ихәыҷқәа игәы дшадмыргозгьы, аибашьраан ҩнуҵҟала ихигоз ацәаныррақәа ус баша имҩамсит. Убас игәабзиара ааиҭасын, ахәышәтәырҭаҿы даннеи еилкаахеит, иара изгәамҭаӡакәан агәчымазара шихьхьаз. Иҭаацәа ргәы излаанаго ала, уи марттәи ажәылара ашьҭахь ауп данычмазаҩха. Аԥсуа хаҵа ифырхаҵара иҽылаҳәаны дшыҟазгьы, шарԥазык агәыхь ӷәӷәа изҵысит. Уи иԥсы аиқәырхара ишашьҭазгьы, ҳазшаз Анцәа апатриот ду иԥсҭазаараҿы акәаԥ иргылахьан. Ари ҟалеит ииуни 17, 2002 шықәса рзы. Усҟан Сергеи Платон-иԥа ихыҵуаз 56 заҵәык ракәын. Абзиаразы. Всё будет нормально. Абзиара шәсоуп. Аинрал анышә дамардеит иқыҭа гәакьа Мгәыӡырхәа. Лымкаала бзиа дызбоз иқыҭауаа ишықәс ҵаанӡа рхатә харџьла абаҟа издыргылеит. Мы все имеем большую утрату. Очень больно и обидно. И я до сих пор не могу смириться с тем, что нет сегодня ни Сергея Платоновича Дбара, нет сегодня нашего главнокомандующего Владислава Григорьевича Ардзинба, нет сегодня Султана Сосналиева, нет сегодня Валеры Тарба, нет сегодня и многих других, и Геннадия Ачанба, вот, наших командиров, наших военноначальников. Вот. Это большая, огромная утрата. Можно потом говорить о его общественной деятельности, о том, как он был депутатом, но мне кажется, самое главное то, что он сделал вот в эту колоссальную победу, которая была, она была разная, она была политическая, она была дипломатическая, но военную часть я связываю вот с двумя людьми, один из которых это Сергей Платонович Бар. 2007 шықәсазгьы иара иԥсы ҭаны дыҟаны дыҟазар, абри абас аиҿагылақәа рҿгьы даҽа формак аиуан ҳәа сгәы иаанаго. Иаҳа еиӷьыз аформа иуан ҳәа сгәы иаанаго. Избан акәзар, иара анахь ицаз роума, арахь ицаз роума, иажәа ажәан, иара зегь акоуп, ииҳәаз аҿы ԥыҭҩык нанагоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара имбареи иҟамзаареи, убри иԥсҭазаара дарбан уаҩԥсызаалакгьы игәаланаршәоит зегьы. Иара иажәақәа абас иҟан. Сшәыҳәоит, Гагра анҭадырцәа ашьҭахь, сшәыҳәоит, атәым мал шәашьҭамлан. Атәым мал изгазгьы, иҩналазгьы ахаан аԥеиԥш инаҭаӡом ҳәа. Убри иара ибанерқәа ахьыҟаҳҵаз хьабалакгьы инаҳҵеит, иара убас иҳәон иҵегьы, сшәыҳәоит амали аԥареи рзы ҳәа, ажәлар шәымҭилан, сшәыҳәоит амали аԥареи рзы ҳәа, абарҭ иҭахаз шәхашәмыршҭын, еснагь шәыԥсадгьыл шәазхәыцла ҳәа. Сергеи Дбар иԥсҭазаара дахьалҵыз цәыӡ духеит аԥсуа жәлар зегьы рзы, иҭаацәа рзы. Иԥшәма ԥҳәыси иҷкәынцәа ҩыџьеи уи рхы андырнааларц иаҿын. Аха раԥхьаҟа ирзыԥшын даҽа трагедиак. Изанааҭтә уалԥшьа шынаигӡоз, 2009 шықәса рзы дҭахоит иҷкәын аиҳабы Денис. Ҟазшьала заб иеиԥшыз Денис еснагь аиаша дашьҭан. Иҩызцәа зегь бзиа деицырбон, изанааҭ аҿы аҩаӡара ҳарак иман. Ашәарҭадаратә маҵзураҿы аус иуан, аҵыхәтәаны диаган аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррахь. Уахь аиасра ихала иҭаххеит, иуаажәлар иаҳа дрыхәап ҳәа игәы иаанагон. Ус дыҟан иара, алым даҩызаны, игәы ӷәӷәан даара. Афырхаҵара ахьаҭахыз уи аӡәы иашьҭахь дгылаӡомызт. Аха ус аԥсҭазаара аҭынчраҿы, нас абас аҩызцәа ақәлацәа рҟны, нас дтатаны лаф ҳәаҩын, бзиа дырбон, хымԥада, ус. Бзиа дубаратәыгьы даан, насгьы иус даара ибзианы идыруан. Аҩызцәа рацәаны ирҳаны иман апрокуратура агенеральный аганахьала, ар прокуратура аганахьала, амилициа ашҟа аҟынтәи. Абас ҳаизигон есымша, ҳадиртәалон, алаф еибаҳҳәон, ҳаибаирдыруан, нас ҳаԥхьаҟа абри аусураҿы аганахьала, абри ҳара ҳаԥхьа иҳахәон иара, убыс дыҟан, нас ани ҳаиҳабыраагьы ус иҟан, аиҳабыраак анырҭахыз, апрокуратура ашҟа унеи, убра аус уӡбароуп ҳәа иара дрышьҭуан, избанзар иара, нас, ачин ду имамызаргьы, иара убыс дыҟан, абри апрофессионал аганахьала днеиуан, иԥишьуан, иреиҳәон, абри ҳҭахуп, абри ҟаҳҵароуп ҳәа, абас апрофессионал аганахьала даара дыӷәӷәан иара. Сергеи Платонович Дбари, нас, абри абанер ҳәа захьӡу, убра ихаҿсахьа кыдын, ҳавсны ҳашнеиуаз ус иҳәеит, абри саб иеиԥш сзыҟамларгьы сааивагыло, саб ихьӡ касмыршәындаз, саб дысмырԥхашьандаз ҳәа абри есымша гәҩарас иман, абри гәҭыхас иман, абри нас убрахь деихон, убри иҭахын, абас дыҟан иара. Денис дыздыруаз иҩызцәа, иқәлацәа ишазгәарҭо ала, иахьа иԥсы ҭазҭгьы илшоз рацәан аҭынч ԥсҭазаара аргыларазы. Зажәра аҟынӡа изымнеиз Сергеи Платон-иԥа иԥсҭазаара дахьалҵыз адкылара шуадаҩугьы, уи иԥсҭазаараҿы акыр ибахьан, ихылҵ ыҟан, дырнысхьан афырхаҵареи агәырӷьареи рымҩа. 29 шықәса зхыҵуаз аҭаацәара иаламлацыз Денис иҭахара ухаҿы иузаамго зыдкылара уадаҩу акоуп. Уи иҭахара иарҵабыргуеит аԥсҭазаара ԥызҵаз Анцәа ду зны-зынла ари адгьыл аҿы аиаша мра аныҟало дшақәшаҳаҭу. Иҟалап, Сергеи Платон-иԥа иҷкәын иԥсра ахьимбаз насыԥ имазҭгьы. Римма Шьониаԥҳа лгәы ҟазҵо лхьаақәа лхазыршҭуа иахьазы лԥа аиҵбы Дмитри иоуп. Уи иԥшәма ԥҳәыс Назира Анқәаԥҳаи иареи ирааӡоит ҩыџьа аԥҳацәа, Анастасиеи Екатеринеи. Анду лҽазылшәоит зызгәыдуу лмаҭацәа рабду илаз ауаҩреи аламыси аԥсадгьыл ахь абзиабареи рылааӡара. Я думаю, родину больше любил. Для нас он как бы был какой-то идеал героизма и патриота своей родины. И только так мы на него и смотрели. Ирҳәоит, алаф ауаҩы иԥсҭазаара иацнаҵоит ҳәа. Сергеи Дбар егьырҭ иуаҩытәыҩсатә ҟазшьа бзиақәа инарываргыланы, иаб Платон иеиԥш алаф иҳәон, ицааиуан. Иҟалап, аибашьраан ихигаз зегьы иҵегь изааигәа бзиара ианыԥшызҭгьы, аха иара алаф ала игәамбзиарақәа дыриааиуан, аԥсра даҿагылон. Зны уахык шаанӡа ҳаширччоз шеит, иаб иӷафқәа аацәыриганы. Иаб иӷафқәа шиҳәоз мацара, уара, Сергеи Платонович, аибашьра ҳшыҟаз ҳхоурышҭит, уара алафгьы уҳәароуп. Артиллериа мыжда ирдыруазма, уахь идәықәырҵалак иааҳәны ҳара иҳалаҳауан. Уара абри Гәымсҭа ишәызхырбго, абра шәхьыс, уара убрахь абри Гәымсҭа ихырбганы наҟ ишәхысла иҳәон, иҳәеит. Абри Гәымсҭа ҳаҵыҩры ицоз ҭабараҳа Сергеи Платонович илаф ҭабашьа амаӡамызт. Аҭабиақәа рҿы ҳаннеилак, жәак аӡәы иеиҳәон иидыруаз. Нас уи инеимда-ааимдо афронт иахысуан. Гәымсҭеи амшын иахьылало инаркны Шубаранӡа. Сергеи Платонович ииҳәаз даннеилак, ари уаҵәтәи аплан акәӡам. Сергеи Платонович ҿыц укырҳауа ҳәа алаф акәын иззыԥшыз зегьы. Аус абоуа ҳәа исазҵаан иҳәеит. Апрезидент иҿы советникуп ҳәа сҳәеит иҳәеит. Нас, ус бзиоугьы ҳәа исазҵаан иҳәеит. Иҟоу удыруа, самый лучший советник, который ничего не советует, ҳәа сҳәеит иҳәеит. Уигьы лафҵас иҳәон. Тыгәаа сеиҳәан. Нас ус иҳәан, ушьҭа иҳәеит, Тыгәаа ҳәа басҳәаӡом иҳәеит. Ҳақырҭқәа зегьы ықәсҵеит, аха бара аӡәзаҵәык банхеит, бара аӡәзаҵәык иҳәеит. Са сшониаԥҳами, бара аӡәзаҵәык банхеит иҳәеит. Бара нас шьҭа сыхәыҷқәа ран боуп, џьарагьы бысзышьҭуам иҳәеит. Анчыбаӡе ҳәа басҳәалоит. Алаф аҵаҵан иҳәон зегьы. Франциатәи ар рнапхгаҩы Наполеон иҳәахьан, ауаа дуқәа рҽырбылуеит, ирхылҵуа амцабзала адунеи дырлашарц. Сергеи Платон-иԥа игәабзиареи имчи илшеи иԥсҭазаареи дырмеигӡеит аԥсуаа рдунеи ирлашарц. Уи имаз аԥхарра ацыԥхьқәа ижәлар зегьы ирызшаны ргәаҿы инаганы инҭаиршәит. Аринахысгьы уи уаҟа иҿымцәаауа иакызаауеит.